Bueno, para el Commander 2, acá Roger vino a elegir el auto. Estamos viendo un poco los autos que hay y bueno, parece que Roger se decidió por este. El rojo. ¿Te quedas con el rojo? El rojo. Bueno, este se va a hacer un poco el auto que eligió Roger. Amigos, cuando nos vean llegar con un auto así es porque se lo compró Roger. Vos, mirá esa llanta, vos. ¿Cuánto es? 24 pulgadas, mirá. Esta es 20, como 24 pulgadas. Y allá atrás vemos una camioneta muy linda también, esa es la del Commander, la de allá, la Dodge, y acá el auto de Roger. Esto es made in USA made todo. Bueno, seguimos para Commander, Polanca 2, Uruguay Commander. Hoy vamos a grabar